Şu andan itibaren Karşıyaka Avrupa Konseyi'nin 12 yıldız şehrinden biri. Evet. 12 yıldız şehir ödülünü aldık. Tabii Karşıyaka İzmir'in gururu, Türkiye'nin gururu. Türkiye'nin en önemli şehirlerinden bir tanesi. Bu güzel şehirde belediye başkanlığı yapmakta hem heyecanlı hem yorucu. Kesinlikle. Çok erken saatlerde başlayıp çok geç saatlere kadar süren bir mesainiz var. Keyifle yapıyoruz onu da. Biliyorum Sayın Başkanım. Ve enteresan uygulamalar başlattınız Karşıyaka'da. Çalışıp üretmek için Karşıyaka yeter, Karşıyaka'da aşk yeter dediniz. Karşıyaka aşkıyla, evet. Karşıyaka aşkıyla çalışıp üretiliyor Karşıyaka Belediyesi ve bütün ekibiniz. Birkaç önemli nokta var benim not aldığım ama eksik kalırsa siz tamamlayın lütfen. Bir tanesi benim bence Karşıyaka İzmir'de ve Türkiye'de kültürün sanatın önemli başkentlerinden bir tanesi. Çok önem veriyor Karşıyaka kültüre sanata. Oda orkestrası çalışmanız var. Biraz onu bizimle paylaşmak ister misiniz? Evet, biz 30 Mart yerel seçimlerinde bir vizyon belirledik Karşıyaka için. Karşıyaka kültür, sanat, turizm ve spor kenti olmalı diyerekten yola çıktık. Ve 11 ay içerisinde de bunu sırayla yerine getiriyoruz. Özellikle Oda Orkestrası'nı çok önemsedim. Çünkü Türkiye'de ilk defa bir ilçe belediyesi olarak gerçekleştirilen bir çalışma bu. Ve 17 Ocak'ta ilk konserimizi vererek yola çıktık. Yani Oda Orkestrası, Karşıyaka Oda Orkestrası kısa adıyla KODA hayale bir yolculuk başlattı. İnanılmaz bir performans sergiliyorlar ve biz burada Oda Orkestrası'nı belirlerken de sanat kurulumuzun önerisiyle çok ciddi bir sınav yaptık. Türkiye'de gerçekleşen sınav sistemlerinden en doğrusu ve en ciddisi oldu ve çok iyi bir kadro ortaya çıkarttık. Genç bir kadro ve yurt dışında konserler vermiş, eğitimlerini yapmış ve İzmir'de yaşamlarını sürdüren bu genç kardeşlerim şimdi Karşıyaka Belediyesi Oda Orkestrası'nda hizmet vererek bu sanatsal faaliyetlerini devam ettirecekler. Bunu şu açıdan önemsiyorum. İlk defa Türkiye'de kadrosunda olan sanatçılarla bir Oda Orkestrası oluşturuyor Karşıyaka. O açıdan önemli. İşsizliğin bu kadar yoğun olduğu ülkemizde özellikle sanatçı kardeşlerimizin kendilerine bir iş kapısı açılması açısından önemli. Ve sanata düşkünlüğüyle bilinen Karşıyakalıların da daha büyük bir keyifle izleyecekleri, her an yanlarında bulacakları bir orkestraları var. O açıdan önemli. Biz özellikle çocuklarımızı daha çok sanata alıştırmaya çalışıyoruz. Sevmelerine çalışıyoruz. Çocuk korosunu oluşturacağız yakın zamanda. Bunun çalışmalarını yapıyoruz. Ve Türkiye'ye örnek olacak bir Oda Orkestramızla beraber bu yolculuğa devam ediyoruz. Yani ne zaman hangi belediyemiz isterse festivallerinde, konserlerinde biz o kentliyle Oda Orkestramızı buluşturmaya hazırız. Bu şahane bir davet. O zaman bizi dinleyen tüm belediye başkanlarımıza, belediye yöneticilerine de buradan bir anonsumuz olsun. Türkiye'de bu anlamdaki ilklerde olan Karşıyaka Oda Orkestrası İzmir'deki ve civardaki belediyelerin tabii ki programın uygunluğu ve şartlar uygun olduğu takdirde festivallerinde yer almaya hazır. Buradan başkanım izin verirseniz dünyaca ünlü şef Rengin Gökmen'e, Oda Orkestrası'nın müzik direktörlüğünü yapan Hakan Şensoy'a, sanat danışmanlığını yapan Oğuzhan Kavruğa, genel sanat yönetmenliğini ise çok sevgili dostumuz Tevfik Rodos'a çok sevgi, saygı ve başarılar dilerim ben de. Aytül Büyüksaratçı bizim Büyük hocamıza. Evet, o da danışmanlığımızı yapıyor. Ona da çok teşekkür ederim. Onlara da çok sevgilerimizi, saygılarımızı buradan iletelim. Çok önemsiyorum ben çünkü çok sesliliğin, kaliteli müziğin, demokrasinin gelişmesine de çok önem verdiğini düşünüyorum ben. Zaten biz Karşıyaka olarak çok sesliyiz. Yani onun için o çok seslilikten de hiçbir zamanda korkmuyoruz, ürkmüyoruz. Gücümüz oradan geliyor. Tabii ki o çok seslilik bize o gücü veriyor. O açıdan da Karşıyaka'nın çok sesli bir müzik temsilini yapması da ayrıca önemli. Bugün Türkiye'de çok seslilikten her ne kadar çekinilse, korkulsa da
Karşıyakalılar çok seslilikten korkmuyor ve çekilmiyor. Bu Sesimizi yükselterek de devam ediyoruz yolumuza. Bu da Karşıyaka'nın Türkiye genelindeki farkını Farkı ortaya olsun. koyan önemli şeylerden Evet. biri olmasını sağlıyor. Sevgili dostlar, mesaj yollayabilirsiniz bize. 0532 754 1010 0532 754 1010 telefonumuza mesaj yollayabilirsiniz. Sayın Başkanım, biz bu yayına başladığımız andan itibaren Radyo Paus ve Dev Ajans ailesi olarak İzmir'den programında şöyle bir kampanyayı başlatmaya çalışıyoruz. Bugün sizin de desteğinize, yardımınıza ihtiyacımız var. Diyoruz ki İzmirlilere yönelik, İzmir demokrasinin başkenti, demokrasi şöleninin en güçlü yaşandığı şehir. Lütfen İzmirli aktif yurttaş olun. Bu seçimler bizim için çok önemli. Hangi siyasi partiye sevgi duyuyorsanız, hangi siyasi parti bir mensubuysanız bir demokrasi şöleni yaratalım. Sevgiyle, saygıyla, özgürce, barış ortamı içinde müziklerimizle, bayraklarımızla, kortejlerimizle, demokrasiye olan bağlılığımızla, hatta farklı siyasi partilerin adayları el ele kol kola girerek bu seçim olayını büyütelim. İzmirli de aktif vatandaş olarak bu çalışmayı sürdürsün. Buradan şunu bağlamak istiyorum Sayın Başkanım. Benim çok önemsediğim ama hakikaten hani Türkiye'de mutlaka modellenmesi gerektiğini düşündüğüm bir projeniz var. Her apartman bir öğrenci okusun. Evet. Bu da aktif vatandaşlığın, aktif yurttaşlığın görevi. Yani Confucius zamanında demiş ki karanlığa küfredeceğine bir mum yak. Siz de Karşıyaka'ya dediniz ki gelin karanlığı beraber yok edelim, beraber yırtalım. Kesinlikle. Bunu biraz bizimle açar mısınız başkanım bu projeyi? Ben aslında tüm Karşıyakalılara değil, ben tüm İzmirlilere sonuçta bu sahip çıkması gereken ve mum yakması gereken bir durum. Bugün eğitime yapılan her destek karşılığını buluyor. Özellikle üniversite çağındaki çocuklarımızın eğitimlerini yarım bırakmaları, kiminin ekonomik zorluktan dolayı farklı işler yapması ve eğitimine kendini verememesi o üniversite çağındaki çocuk için en zor andır. Ailesi için zordur. Bugün birçok veli çocuğunu okutmak için ciddi zorluklar yaşıyor Türkiye'de. Hele hele üniversite çağındaki çocuğu daha çok zorlanıyor. İnanın şu hale gelir mi? İnsanlar, ben bunu duyuyorum. Ya kazanamasa da bir iş bulsak da çalışsa. Evet, projesine katkısı olsa. Böyle bir şey yok yani, olmamalı. O açıdan bu toplumsal dayanışmayı da ortaya koyma adına böyle bir proje geliştirdik. Ve bu projeyi geliştirirken de biz tek bir şey düşündük. Orta gelir grubu ve alt gelir grubundaki ailelerin çocukları üniversite yaşamlarını en rahat şekilde tamamlasın. Burada farklılığımızı ortaya koymak zorundayız. Karşıyakalılık farklılığı, İzmirlik farklılığı, Ege'nin farklılığını, duyarlılığımızı, yani bunu ortaya koymak zorundayız. Bu sadece Karşıyaka'ya ait bir iş değil, bu tüm Ege'ye ait bir iş olmalı ve Türkiye'ye, dünyaya yayılmalı. Bakın bu Avrupa'da bu yaptığımız çalışma çok dikkat çekti ve Avrupa Konseyi bu çalışmayı diğer belediyelere örnek gösterdi. Bu şahane bir haber. Bu bizim için önemli. Neden? Çünkü Türk insanının duyarlılığını da ortaya koyuyoruz. Burada hala duymadım diyenler var. Umarım Radyo Paus aracılığıyla da bunu bir kez daha duyurmuş oluruz. Her apartman bir öğrenci okutuyor. Yani üniversite öğrencilerine her apartman nasıl elektrik, su, temizlik, ortak gider aidatı var, aidat veriyor. Bir de eğitim aidatı veriyor. Ve o eğitim aidatıyla da beraber bir tane çocuğumuzu geleceğe hazırlıyor. Bu, inanın, bir apartman için çok büyük bir onur. Maddi olarak da hiçbir şey değil Maddi ama şerefi çok yüksek. Çok büyük bir onur. Belki o genç arkadaşım yarın öbür gün mimar olacak, mühendis olacak, belediye başkanı olacak, milletvekili olacak, bakan olacak. Belki başbakan olacak yani. Bu şehrin, bu ülkenin... Tabii ki ve o apartmanın girişine biz bir plaket asıyoruz. Diyoruz ki bu apartmanın bir öğrencisi var. Yani bunlar önemli onur diye düşünüyorum. Her şeye para harcanabiliyor ama bir genç insanın hayatına dokunmak. Evet, yani bu bir imece usulü, bir gencin hayatını kurtarmak kadar da güzel bir şey yoktur. Yani insana sonra hayatta sen ne yaptın? İnanın hiçbir şey yapmayın ama ben bir insanı yaşama bağladım ve bir insanın eğitimine katkı koydum. Bugün o eğitimine katkı koyduğum genç ise işte bugün
şu işi yapıyor diyebilmenin onurunu yaşamalı insanlar, mutluluğunu yaşamalı. Bununla ilgili direkt öğrenciyle apartmanı biz muhatap ediyoruz. Apartman kendisi öğrenciyle diyalog da kuruyor. Tabii ki. Yani o çocuğun hamisi oluyor, velisi oluyor. Tabii ki. Bu şahane bir duygu. Kime para verdiğini biliyor, onun derslerini takip edebiliyor. Yani biz takip edip apartman yönetimine de diyoruz ki sizin öğrenciniz Ece bu dönem şu kadar işte notları böyle. Evet yani şu sorunları var ve biz de belediye olarak da bu çocuklarımızı yurt dışına gönderiyoruz. Avrupa Birliği ile ortak bir proje kapsamında sadece bizim bu burslardan faydalanan gençlerimiz de kendilerini geliştirmek için de yurt dışına gidecekler. Stajlarına kadar sosyal yaşamda faydalandıkları o bütün etkinliklere kadar çocuklarımızla da ilgileniyoruz. Bu arada genç belediyecileri kurduk bu çocuklarımızla beraber. Bu kadroyla. Evet, müthiş, genç belediyecileri kurduk. Şu anda da o genç belediyeciler proje kapsamında çalışıyorlar ve üretiyorlar. Kenti için, yaşadığı kent için üretiyorlar ve faydalı olmaya çalışıyorlar. İnanın öyle sorumluluk sahibi çocuklarımız var ki hiçbir tanesi ya ben ayda 300 TL parayı aldım bana ne demiyor. Yani bir kızımız, bunu örnek vermek istiyorum. O bir apartmanda, burs veren bir apartmanda yaşlı bir teyzemiz var. Gidip teyzenin günlük ihtiyaçlarını gidermek için yardımcı oluyor. Başkanım öyle bir mum yakmışsınız ki o kadar parlak, o kadar pırıltılı bir mum ki proje kendi içinde dallanıp saçaklanıp çok farklı bir noktaya gidebilecek bir proje. Yani diyorsunuz ki bir gencin hayatına olumlu dokunuyoruz. İki, imece kültürünü geri getirdik. Üç, bu anlamda sosyal yardımlaşmayı ve dayanışmayı, yani Türklerin dünyadaki en sağlam hasletini bu anlamda irdeliyoruz. Ama beni en çok etkileyenlerden bir tanesi de şu oldu şimdi anlattınız. O gençlerin genç belediyeciler olarak siyasete atılması. Yani bizim belli bir dönemden sonra 12 Eylül yönetiminden sonra gençler siyasetten uzaklaştı. Gençler siyasete karşı soğuk. Gençler siyasetin dışında gibi tepkilerimiz vardı. O zaman biz şimdi bu gençleri son derece güvenli, son derece çağdaş bir ortamda Karşıyaka Belediyesi'nin ve Karşıyakalıların imkanlarıyla siyasete hazırlıyoruz. Toplumsal duyarlılığı geliştiriyoruz. Tabii gelişen bir ve artan bir gençlik var. Benim hayalim bu gençlerden bir tanesi gelsin bu kenti yöneten olsun. İnşallah. Bu kenti temsil eden insanlar olsun. Yani gençliğe sonuçta ciddi bir yatırım yapmak zorundayız. Bugün ülkenin geleceğini emanet edeceğimiz gençlerin de gerek toplumsal duyarlılıkları gerekse kentlilik bilinci en yüksek seviyede olmalı. Yani ben belediye başkanı olarak en büyük hayalim çocuklarımızın yaşadığı kente dair söyleyecekleri çok sözler var. Bu sözlerin dinlenmesi ve o çocuklarımızın yaşayacağı kentte özgürce daha mutlu, daha refah içerisinde yaşayabilecekleri bir durumun olması. Bunun için de çocuk kulübü oluşturduk. Yani çocukluktan başlıyoruz. Ve gençlik yılları ardından işte o ebeveyn durumuna kadar her anına insanların dokunuyoruz. Yani derler ya doğumundan ölümüne kadar sorumluyuz diye. Evet gerçekten bir insanın doğumundan ölümüne kadar sorumlu bir belediyecilik anlayışını gerçekleştiriyoruz. Bu sadece sağlıklı insanların değil, bu yaşamda birçok engellerle karşılaşmış ve engelleri olan tüm yurttaşların biz hizmetindeyiz. Yani Karşıyaka'da nefes alıp veren her canlıdan sorumluyuz biz ve her canlıya da hizmet etmek için çalışıyoruz. Özellikle son dönemlerde can dostlarımızla ilgili yaptığımız çalışmalar bu soğuk kış günlerinde mesela kedilerimize neredeyse villaya benzer parklarda yuvalar yaptık. Hayvan mezarlığı çalışmamız hala devam ediyor. Şimdi Orman Bölge Müdürlüğü'yle bir iletişim kurup bir yer tahsisinde talebinde
bulunduk. Umarım kısa zamanda da bunu gerçekleştiririz ve bir an önce onu da hizmete açmış oluruz. Mama dönüşüm kutuları yanlış hatırlamıyorsam ilk kez siz başlatmıştınız. Evet, Pokedon'ları ilk defa biz başlattık. Hem geri dönüşümü sağlıyoruz hem de sokak hayvanlarına beslenmelerini sağlıyoruz. Yani çok yoğun bir tempoda Karşıyaka ve Karşıyakalılar için, yaşadığımız kent için çalışmaya devam ediyoruz. Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık. Hem siz hem ekip arkadaşlarınız. Hani İzmir için bir çivi çakana bu şehrin ne kadar önem ve değer verdiğini çok iyi biliyoruz. Karşıyaka'da çiviler ardı ardına çakılıyor. Geleceği parlak, aydınlık, güzel bir İzmir, güzel bir Karşıyaka için yolunuz açık olsun. Sayın Başkanım, son dönemde çok hani popüler hale gelen ama aslında bu ülkenin olmazsa olmazı, vazgeçilmezi çevrecilik anlamında birçok proje var ama iki proje, hani bugün benim dikkatimi çeken iki projeyi konuşmak istiyorum. Bir tanesi bu güneş tarlaları, çevreci enerji yatırımı noktasında keyifli işler yapıyor Karşıyaka. Bir tanesi ise bu her evlenen çift için yanlış bilmiyorsam ağaç dikiliyor Karşıyaka'da. Karşıyaka'da yanılmıyorsam 2015 yılında 10.000 ağaç hedefi koydunuz. Evet. Bunlar şahane işler. Biraz bu çevrecilik, Karşıyaka'nın sürdürülebilir çevre, orman, yeşil alan, parklar, bu nokta önemli belki. Belki buradan bir mesaj da verebiliriz. Tabii Türkiye'de bugün yerel yöneticilik, fiziki yerel yöneticilik anlayışı içerisinde yapılıyor. Onun için her şey sonuçta fiziki yatırımlarla değil, sonuçta sosyal işlerle yapılmalıdır diye düşünüyorum. Ben belediye başkanı olduğumda tek bir şey söylemiştim. Ben bina diken değil, ben ağaç diken belediye başkanı olacağım diye. Onun için hemen bir mutluluk ormanı oluşturduk. Ve nikahlarını kıydığımız her çift için bir ağaç dikiyoruz. Onun dışında ruhsat aşamasına gelmiş tüm binalardan da, apartmanlardan da 25 metrekareye bir tane ağaç dikmelerini istiyoruz. Ondan sonra belediyede işlemleri devam ediyor. Yani yeşili korumak ama yeşili de arttırmak için çalışıyoruz. Bugün kentler yaşanır bir hal almalı. Hep doğaya gideriz. Kendimizi şehrin dışına atmaya çalışırız. Hem doğayı severiz, hem çevreyi severiz. Ama bir türlü yaşadığımız kentte de, merkezde de onu yaratmak için de uğraş vermeyiz. Ben bunu çok büyük bir çelişki olarak görüyorum. Önemli olan yaşadığımız kenti o doğa harikası bir yaşam merkezi haline dönüştürmek durumundayız. Bütün çabamız da bu. Evet, yenilenebilir enerjiyi önemsiyorum. Çünkü doğayı da katletmeden bir enerji üretimi yapmak durumundayız. Türkiye'de son yıllarda tartışılan enerji üretimi anlamda da bir doğa katliamıyla karşı karşıya kaldığımızı görüyoruz ve çevreci duyarlı vatandaşlarımız da bu konuda ciddi muhalefet ediyorlar. O açıdan geçmiş dönem belediye başkanlığımız yapmış Sayın Cevat Durak zamanında başlayan bir çalışmaydı bu çalışma. Güneş tarlası çalışması. Göreve geldikten sonra da bizimle beraber de devam etti bu. Aynı duyarlılıkları paylaşmamızın getirdiği bir süreklilik ve devamlılık bu. Ve göreve geldikten 3 ay gibi kısa bir süre içerisinde de hemen işi hızlandırdık. Güneş panellerini koyduk. Bugün yaklaşık 500 kWh bir elektrik üreten bir yatırım oldu. Şehir şebekesine verdik elektriği. Şu anda şehir şebekesine verilen elektrikle de ürettiğimiz elektrik mahsuplaştırıyoruz biz tükettiğimiz elektrikle ürettiğimiz elektriği. Kendi tesislerimizde kullandığımız elektriği bugün şebekeye verdiğimiz elektrikle karşılıyoruz. Bundan sonra bizim yapacağımız parklarda da
kendi elektriğini kendisi üreten sistemler olacak. Güneş ekranı, güneş pilli. Evet. Şimdi de onunla ilgili çalışmayı devam ettiriyoruz. Bu tabii İzmir adına, Türkiye adına çok sevindirici. Tabii mesela bu proje gerçekten örnek proje seçildi. Yine 2014 yılında 2014 yılının enerji alanındaki örnek projelerinden bir tanesi olarak gösterildi. Bu da bizim için ayrıca büyük bir onur ve diğer belediyelerimiz de bu konuda gelip bizden fikir alıyorlar. Yani nasıl üretiyoruz, nasıl oluşturduk, nasıl kuruldu bu tesis. Hatta geçen yaz Portekiz'e gitmiştim. Orada bir kardeş şehrimiz var. Kardeş şehrimiz bizde işbirliğini geliştirmek ve daha sıcak ilişki kurmak için adım atmak istediklerini ifade ettiler. Biz de dedik zaten biz kardeşiz, biz tüm kardeşlerimizi severiz. Biz her zaman bu ilişkiye ve işbirliğine de hazırız. Ekip gönderip kendi beldelerindeki yaptıklarını bize burada aktaracaklardı. Ben dinledim orada. Ya biz fazlasıyla yapmışız ve yapıyoruz onları zaten. Ve gerek olmadığını düşündüm. Tabii bunu direkt ifade edemiyorsunuz orada. Bunlara gerek yok. Teşekkür ederiz diyemiyorsunuz. Sonra ben yaptıklarımızı anlattım. Belediye başkanı çok zeki bir insan. Kaşgai Belediye Başkanı. Dedi ki sizin ekibiniz o zaman gelip burada bu güneş tarlası gibi şeyleri anlatsa diye. Evet işte yani Türkiye'yi ne yazık ki bakın gerçekten çok ağrıma gidiyor. Yani biz inanın belediyecilik anlamında, kent yönetimi anlamında çok fazlasını yapıyoruz. Ama anlatmamız lazım. Ama kesinlikle anlatmak lazım. Bir de biz kendimize güvenmemiz gerekiyor. Ne yaptığımızı bugün bizi dinleyen yurttaşlarım da lütfen yaşadıkları kentin ne kadar değerli ve önemli olduğunu lütfen farkına varsınlar. Farkına varmayan varsa. Bakın Paris'teydik, ödül aldık. İşte Portekiz'den danışmanlık istiyorlar. Basın danışmanımız, işte meclis üyemiz beraber yürüyoruz. Kaldırımlarda yürüyoruz. Yemin ediyorum size Paris'in kaldırımları bizim Karşıyaka'nın kaldırımların yanında dökülüyor. Çok açıkça söylüyorum. Dökülüyor. Şanzelize çöp yığınları içerisinde yani şu anda Karşıyaka belki dünyanın en temiz kentlerinden bir tanesi. Ve dünyanın en düzenli kentlerinden de bir tanesi İzmir. Bunu lütfen göz ardı etmeyelim. Yani bunları konuşurken sırf eleştiri belediye başkanını eleştirmek için konuşabilirsiniz. Ama yaşadığınız kentin ne kadar güzel ve ne kadar düzenli, ne kadar temiz bir kent olduğunun farkına da varması gerekiyor. Yani fitnelik, fesatlıkla yaşam devam etmiyor. Kendi ülkemizi, kendi şehrimizi övünerek anlatmalıyız ki o dışarıdaki insanlar da bir şeyin farkına varsınlar. Bizim farkımıza da varsınlar. Yani görmeyenler gitsin görsün. Ya inanın eğer ki 2 gün bizim kaldırımımız öyle kalsın tefe koyar çalarlar. Özellikle de sordum. Orada bir Türk market vardı. Tesadüfen Türk markette girdik. Sordum dedim ki burası ne zamandan beri böyle duruyor? Burası yaklaşık 1 seneden beri böyle duruyor. Dedim peki niye dedim bunlar dedim hiç ilgilenmiyorlar. Burada insanların 1. derecedeki önceliği o kaldırımın taşının öyle olduğu değil. İnsanlar mutlu zaten. Yaşama farklı pencereden bakıyorlar. Belediyenin eksikliklerini sürekli göz önünde tutarak değil. Zaten insanlar mutlu. Mesele mutlu olmakta. Biz daha fazlasını yapıyoruz. Mutlu olamıyoruz. Şimdi mutlu olmak için çalışıyoruz. Ya bu çok belki bu çok son dönemde bizdeki önemli unsurlardan bir tanesi. Yaşadığımız ülkenin, yaşadığımız kentin, yaşadığımız ilçenin ayrımına varmalıyız. Ben hani sizi desteklemek anlamında şunu söylemek isterim. İlk Avrupa'ya gittiğimizde bir bavulla gidiyorduk, 4 bavulla dönüyorduk. Evet. Getirdiklerimiz abuk sabuk şeylerdi. Çikolata getiriyorduk. Ben işte bavulu bırakıp geldim. Falan şeye getiriyorduk. Şimdi son dönemlerde Avrupa'ya gittiğimizde hakikaten hani Allah Allah bu adamların yaşam standartları ne kadar sıkıntılı falan demeye başladık. Bu şaka değil yani. Abartma. Bu Türkiye'nin belli problemleri olmadığını, Türkiye'nin başka sıkıntı olmadığını ifade etmez ama enteresan bir gelişme var. Belediyecilik gelişiyor. Belediyecilikteki makine parkları gelişiyor. Altyapı gelişiyor. Türkiye hızla ilerliyor. Türkiye hızla gelişiyor ve
İzmir bu anlamda farklı gelişiyor. Yani İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmaları, İzmir ilçe belediyelerin her siyasi partiden çalışmaları, İzmir Türkiye'nin parlayan yıldızı olarak yoluna gidiyor. Tabii. İşte dünyaca ünlü yapılan birçok araştırmada da İzmir dünyanın en önemli şehirlerinden biri çıkıyor. En iyi gelişen ve yaşanabilir kent olarak görülüyor. Yani bunu görmemiz lazım ve bu şehrin kıymetini bilmemiz lazım. İşte o yüzden aktif yurttaşlık önemli. Buyurun başkanım. Şunu istiyorum ben. Ne yaptınız diye soran bir muhalefet var. Yani benim meclisimde mesela AK Parti meclisimde muhalefet. Yani ne yaptınız diye soruyor. Ya kardeşim ya Allah'ınız aşkına ya muhalefet edecekseniz bile doğru düzgün edin. Yani topluma farklı bir algı kazandırma. Efendim algı yönetimiyle bir de doğru bir yönetim anlayışı vardır. Bakın açıp okusunlar. Biz açıp okumayı ve takip etmeyi bilmiyoruz. Geçen bir yapılan araştırmada belediye sayfalarına girilip bakılma oranı neredeyse yok denecek kadar az. Ne yazık ki. Yani her şeye bir tuşla ulaştığımız bir teknoloji çağında belediye sayfamızı lütfen takip etsinler ve ne yaptığımızı ve ne yapmadığımızı oradan çok daha iyi görebilecekler. Yaptığımız etkinliği mesela çok rahat görebilecekler. Yine yaptırdığımız bir araştırmada ya ben bunu üzülerek söylüyorum ya lütfen ya rica ediyorum yaşadığımız kente aidiyet duygumuz artsın. Bu sadece Karşıyaka ile ilgili değil. Tüm ilçelerimizde sonuçta vatandaşlık görevlerimizi sonuna kadar yerine getirmek zorundayız. Anlayışla karşılıyorum. Tabii ki yaşamda sonuçta önceliklerimiz var. Ama yaşadığımız kente dair de söyleyeceklerimiz var bizim. Yani bu açıdan bizim yaşadığımız kentte olup bitenle ilgili de direkt kendimizin haberdar olması gerekiyor. Ve şunu önemsiyorum. Takipçisi olsunlar belediyenin. Yani bizi takip etsinler. Yani ne yaptığımızı, ne yapmadığımızı. Bakın her apartman bir çocuk okutuyor projemizi. Bugün %60 duyduysa %40 oranda duymamış yurttaşımız var. Yani bunu %100'ü duymalı. Bilmeli yani bunu. Çünkü bu direkt toplumu ilgilendiren bir olay. Peki diyeceksiniz ki şimdi o zaman burada tanıtımda bir eksikliğiniz var. Duyuramıyorsunuz. Ya inanın her yerde afişlerimiz var. Sürekli radyo programları, televizyon programları, gazetelerde sürekli haber oluyor. Yani biraz daha bence duyarlılıkları arttırmamız gerekiyor. Birbirimizi uyarmamız gerekiyor bu noktada. Hayal edin biz yapalım diyoruz. Yani yaşadığımız kentle ilgili sonuçta bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ve o kentlilik bilincinde yükseltmek için çalışıyoruz. Yani ben tek adamcılık, ben yaparım, ben bilirim, ben ederim anlayışını reddederek sonuçta yaşadığım kentte ortak kaderi yaşadığım yurttaşlarımla birlikte hizmetleri üretip ve kentte çok daha mutlu, çok daha güzel bir şekilde de yaşamak istiyorum. Mehtapçığım reklama mı gitmemiz gerekiyor? Efendim Radyo Pause mikrofonlarında İzmir'den programında 107.9'dayız. Kısa bir reklamımız var. Reklamlardan sonra başkanımı da uçağa yollayacağız ama bir son sözleri alacağız ve başkanımı uçağa yollayacağız. Hayırlı yolculuklar dileyerek. Reklamlardan sonra birlikteyiz. Bizden ayrılmayın. En önemli sorumu reklamlardan sonra soracağım. Günaydın İzmir, günaydın. İyi bir güne uyanalım. Güzel bir gün bizimle birlikte olsun. Bol enerjili, bol neşeli, bol huzurlu, mutlulukla keyifli bir gün diliyoruz İzmir'imize. Radyo Pause mikrofonlarında 107.9'dayız. Yoldaki tüm sürücülere keyifli ve güzel bir yolculuk diliyoruz. Sağ salim yerinize varın. Ama evdeki ve iş yerlerindeki izleyicilerimizden de bir dileğimiz var. İzmir'den Facebook sayfasına, İzmir'den.net sitemize, Radyo Pause accountlarına lütfen duygularınızı, düşüncelerinizi, görüşlerinizi, sorularınızı yollayın. Efendim bu sabaha Karşıyaka Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Mutlu Akpınar Beyefendi ile başladık. Kendisi Paris'ten ayağının tozuyla geldi. Avrupa Konseyi'nin 12 Yıldız Şehir Ödülünü İzmir'e getirdi. Son derece keyifli bir gün hem Karşıyaka için hem İzmir için hem Türkiye için. Programımızı yavaş yavaş hiç istemeden kesmek zorundayız ama bir dahaki programda devam ederiz. Başkanım sporcu bir kişisiniz. Evet. Futbol sahalarında çok çim ezmiş bir kişi olarak tanınmaktasınız. Geldiğiniz günden beri de Karşıyaka zaten şu anda basketbolda Türkiye'nin en önemli şehri. Avrupa'nın en büyük kulüplerinden biri Karşıyaka basketbol takımı. Bütün İzmir'in, bütün Türkiye'nin gururu. Evet.
Karşıyaka'da altyapı ile ilgili çalışmalar yapıyorsunuz şu anda. Okul spor yurtları yapıyorsunuz. Dün bir basketbol eski milli hakem arkadaşım dedi ki ya biz Konak Belediyesi'nde zamanında kaymakamlıkla okul salonlarında altyapıyı daha geliştiren işler yapmıştık. Hani başkanıma da söylesene Karşıyaka okullarında basketbol ordusunu daha da büyütelim diye. Hani evet. Karşıyaka Spor Kulübü ile Bostanlı Spor Kulübü ile altyapıya çok önem veriyorsunuz. Gençliğin sporcu olarak yetişmesine önem veriyorsunuz. Karşıyaka'daki, Yamanlar'daki kamp merkezinde gençlere kamplar yaptırıyorsunuz. Biraz Karşıyaka spor altyapı böyle nedir? Hani Karşıyaka'da çılgın bir spor kenti. Karşıyaka'ların spor konusundaki mesajlarınız. İşte o da biz de yani vizyon belirlerken de Karşıyaka'nın bir spor kenti olması gerektiğinin özellikle altını çizdik. Çünkü Karşıyaka'da yaşayan herkes, tabiri caizse 7'den 70'e herkes her spor dalıyla, yani sadece popüler sporla değil, her spor dalıyla da uğraşan bir nüfusumuz var. O açıdan da biz belediye olarak özellikle amatör spor kulüplerine ve o amatör branş, diğer branşlara da biz destek veriyoruz. Yani spor kulübümüz, belediye spor kulübümüzde bugün okçuluk, judo, yelken, futbol, basketbol, eskrim, yani yaklaşık bir 20 branşta sonuçta faaliyet gösteriyoruz. Altyapıda. Evet, Müthiş. faaliyet gösteriyoruz ve özellikle çocuklarımıza da hem yaz okulları hem kış okulları ile beraber de okullarımızda da yönlendirici faaliyetlerde bulunuyoruz. Yani bütün çabamız, tabii apartman yapılmayan boş alanlar bulduğumuz zaman spor tesisi yapmaya gayret gösteriyoruz. Çünkü ben insanların diyaloglarının sanatla, sporla çok daha iyi noktalara geleceğine inanıyorum. O açıdan gençliğin sadece popüler sporun dışında diğer spor branşlarıyla da uğraşarak hem bazı kötü alışkanlıklara da yönlendirmek isteyenlere karşı da bir önlem olmalı. Çok güzel gelişmeler de oluyor. Tabii bizim İsmail Cem Kültür Merkezimizde bir judo salonu yaptık. Judo Federasyonu ile birlikte ortaklaşa. Geçenlerde oraya ziyarete gittim. 7 yaşında ve 13 yaş aralığında çocuklarımız inanılmaz bir heyecan içerisinde ve gittikçe de sayı artıyor. Yani bu gidişle o salonda yetmeyecek. Ben bu kadar açıkça ilgi göreceğini de hiç tahmin etmiyordum. Geliştirelim başkanım bu imkanı büyütelim. Evet, kesinlikle. Sizin dostunuzun ifade ettiği evet bir basketbol ordusu, bir voleybol ordusu, bir futbol ordusu ciddi bir alt yatırımı sonuçta güçlendirerek özellikle yarışmacı kulüplerimize de daha o kentini seven ve kent için hizmet edecek sporcuları da yetiştirmek zorundayız. Spor alanlarını kazandırmalıyız. Belki şimdi diyecek ki biri, ya başkanım peki stadyum ne olacak diyecek. Karşıyaka'nın yani bu sorularından biri. Şunu söyleyeyim, herkes şunu çok iyi bilsin. Biz Karşıyaka'mıza stadyum yapılması için samimiyetle, büyük bir özveriyle, çalışmayla bir çaba içerisindeyiz. Siyasi malzeme yapılmasını istemiyoruz. Ama ne yazık ki bugün spor siyaset malzemesi. Türkiye'de sporu bir siyaset malzemesi olarak kullanılan bir sonuçta durum var. Stadyum siyaset malzemesi oldu. Sadece bizim itirazımız bulunduğu yerle ilgili. İşte arkadaşlar işte orada eski stadı, orada maç seyredenini ben hatırlamıyorum ve inanın kendi aralarında da Karşıyaka'da bazı zaman o eski abilerimiz tartışmaya giriyorlar. Ya şu yıl şu maç oynandıydı, bu yıl bu maç oynandıydı. Şimdi stadyum isteyenlerin hiçbir tanesi orada bir müsabaka seyretmemiştir. Yani bir Lemi abi seyretmiştir. Bir Sadrettin amca seyretmiştir. Bir başkan Fatih Bey hayal meyal bir karşılaşmayı böyle hatırlıyordur. Ama şimdi yeni nesilden daha orada son 30 yılda maç seyreden kimse yoktur. Çünkü orası bir stadyum değildi. Yani hani stadyum dediğiniz zaman işte ne akla geliyor? Dört tarafı tribün olan, işte yaklaşık 20-25 bin kişinin müsabaka seyrettiği,
çevresinin işte kapalı falan bir alan geliyor. Orası bir spor alanı, Yalı'daki merkez ve biz oranın spor alanı olarak da korunmasını istiyoruz. Yani stadyum yapıldığı zaman oradaki kapalı spor salonu gidecek, tenis kortları gidecek, yelken kulüp gidecek. Ama biz onların gitmesini istemiyoruz. Oranın yeniden düzenlenip altyapıya ciddi hizmetler üretmesini istiyoruz ve vatandaşa hizmet etmesini istiyoruz. Ve oradaki yeşil dokunun kaybolmamasını istiyoruz. Stadyum olarak da ulaşımı kolay, insanların maç güvenliğini güvenli bir şekilde maçı izleyebilecekleri bir alan olması gerektiğine inanıyoruz. Bunun için de çalışmalarımızı büyük bir özveriyle de sürdürüyoruz. Sürdürmeye de devam edeceğiz. Bugün sadece stadyumsuzluk Karşıyaka'nın değil, İzmirspor'un sorunu. Gençlik Spor Bakanlığı'nın da samimiyetle bu konuya eğilmesini istiyoruz. Onun ötesinde de devletin bir kurumuyum ben. Sonuçta belediyeyim. Devletin kurumları işbirliği içerisinde ve bir istişare içerisinde olması gerekiyor. Sayın Bakan bugün bu kentte yaşamıyor ama Türkiye Cumhuriyeti'nin bakanı, Sayın Bakan'ın görüşmesi gereken iktidar partisinin yöneticisi, ilçe başkanı değil. Kendisi her ne kadar o partinin mensubu da olsa devletin bakanı, çünkü görüşmesi gereken o şehrin belediye başkanıdır. Onun için Sayın Bakan'a da buradan bir kez daha Radyo Paus aracılığıyla sesleniyorum. Bir kez daha sesleniyorum. Sizin görüşeceğiniz yer kentin belediye başkanıdır. Çünkü şehri eminidir. O nüfusu temsil eden insandır. %71 oyla halkın 10 kişiden 7 kişinin oy atmış olduğu bir belediye başkanının kentiyle ilgili de söyleyecekleri vardır. Öyle bypass ederek ben bilirim, ben yaparım anlayış içerisinde bu işler olmaz Sayın Bakan. O açıdan biz ortak akılda birleşip kentimize en değerli hizmet üretmek için çalışıyoruz. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, biz hiç istemeden mecburiyetten sizi uğurlamak zorundayız ama uçağım kaçıyor çünkü diyorsun. Birçok konu başladı ama yarım kalan konular var. Evet. Burası bir açık mikrofon, burası Teşekkür demokrat, ederiz. özgür bir mikrofon. İkinci programımızda bu detaylandırarak bunları konuşuruz. Tamam. Sayın Başkanım, programımız uygun olduğunda. Evet. Başkanım, biz Mehtap'la beraber yeni bir format geliştirmeye çalışıyoruz. Gelen misafirlerimizden bugün İzmir'e ne hediye edersiniz? Karşıyaka'ya ne hediye edersiniz? Türkiye'ye ne hediye edersiniz bir şarkı? Buyurun başkanım. Evet, Bir şarkı hediye edin. O şarkıyla programı finalleyelim. Çok teşekkür ediyorum. Ben bizi bugün misafir ettiğiniz için ve halkımıza buradan seslenme fırsatı verdiğiniz için, bizi dinleyen tüm dinleyicilere de güzel günler geçirmesini diliyorum ve hayat öyle güzel olsun ki hep bayram tadında olsun ve bizim Karşıyaka'mızda özdeşen bir şarkı Hayat Bayram olsun.